Jadong. Asenoki asen den shiken kar tena tadi, ni tatsüka sarasademdi. Hallelujah, ozü tianglur Kibuba taküm Tsüngrem, temeshi amung nü, ne külemdaki arutettsüsa nema tokja arishi moatsü nung ne tenüng asanger. Ne ken atentsü onok nem nai maneni tanelar tejangraba, tashi tasen agüjangma ta, ne leniba kina süngdanguba nai mulungba madangsang. Amen. O Tsüngrem onok semdangang. O Tsüngrem onok semdangang. Ali ajak ayimsüngang. Asen den shija. Kibur asen den shi tulu. Onok dangi yoka. Kibur asen den shi mapaji. Kü dak tenzükdakjang. Mojing telok aridokjang. Onok rongnungi. Tanü ozü dak nü ain. Tashi apokjang. Kibur asen den shi tulu, hallelujah. Onok dangi yoka. Kibur asen den shi mapaji. Kü dak tenzükdakjang. Ozü Isabuba süngyanglu. Ajak samajang. Ne dang tsüngchir salitettsü. Mulung sentsükua. Kibur asen den shi tulu. kentena. Kibuba dena litsü. Pa dena nübu tasen ka. Kenü adoktsü. Kibur arur mepetma nung arutar. Kibur arur mepet nung arur. Idangji temeshi purtem, pa dangi anitettsü. Aser iba anepdang tesangwa nung, Kibuba sentsüwangshi nung pelatepa senteptsü. Pa dena nübu tasen ka kenü adoktsü. Kibur arur mepet nung arutar. Tasen Jerusalem yimti nung. Tasen Jerusalem yimti nung. Rishi kangshi kecha malitsü. Rishi kangshi kecha malitsü. Pon yimtijibo tatem maka. Yimtijibo tatem maka. Asen talidak lima. Asen talidak lima. Kibuba arutsü mapang tongogo. Kibuba arutsü mapang tongogo. Temeshitepba purtem dang pai ani atutsü. tenertem ajak moajangma. Ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. Tekülem ayongshia, praise and worship anir evangelist committee lir parnok dang kanga pelaba metetdaktsür. Nüngdaker metetdaktsüdi. Tanü anogo ya asenok calendar nung aliba ama, asenoki Dimapur Mission Higher Secondary School lapoka lir. Aser iba anogo amung anogobaji tanüba ya lir. Aser tesayurtemi anir, tanurtem külemi, Semetem Fellowship nung tanü ya, tekülem nung tena, senepji agia aoba mapang ka lir. Aser asen fellowship nung ya, Doctor Chamidi, Deacon, mi na ya külemi dang agidagi taji metetdaktsür. Ano kasaji sa asenok calendar nung aliba ama, tanüba ya music ministry ajanga, music festival ta calendar nung inoka lir. Aser asenok taba main church nung pezübaji nungi taonung nikong dang iba music festival ji agitsüba lir. Anungji iba agiba nung asenok taba nung alirbo ajak metema arua yangi tangka nung alirbo tendaktsüner. Tanga fellowship nung talang alirtem, talang nung oa alirtemji parnok arutsü kanga dang timtem lir, saka tangka nung alirtem yabo sa metema arura bangla ibaji temoatsü asütsü ta aja music ministry ajanga jaokba metetdaktsür. Tanü ya ano youth ministry taba nung fellowship pezü nung oa agi tena sentep agiba anogo tulu lir. Asen fellowship nung ya, Tangkan fellowship nungi, Merali fellowship nung ya agi devotional sentep ya parnoki agidagi. Ano yangi, taoba Deobar, Thanksgiving Day anogo nung, tatalokba ka, youth sentep mapang nung, aser ibaji ajanga nübur mulungjang jangjunga aliba angashir. Aser iba atema paper nunga osang koma asü itemji agütsüogo. Saka ano asenok mulungjang nung ibaji ali nungji tali jangjatsü atema ibai shiner. Taoba Deobar nü Thanksgiving Day asenok devotional service to kanga junga agiogo. Aser iba mapang to decoration tesüngmangtsü junga Sengdi Krongrobur inokser agia Merali fellowship nung agiba mapang ka liasü. Aser iba devotional sentep to temer külen Thanksgiving Day decoration to mentoki lia, mulok sai lia dang, evening nung to youth tem sentep agi. Aser iba sentep agiba sentong nung to tekülem nung mapetba tsüngsangba kar asenok tenük agi ngua, aika temulungjang mesüng jemteti, ya koda asü Christian worship nung tekülem nung mapetba tsüngsang ka ta to ya, ta ola adokba to angashi. Aser yamaji angashia kanga dang sasa bilemogo. Youth tem sentep nungji parnok temolang ka masü, parnok aiti ma aika dang sentong agi ata jemtsü mishi nung ta aika dang agi ngua parnok ya. Ta asüdangji, iba tsüngsang ken tua asenoki ngua aji temulungjang nung ya tekülem nung mapet ta jembibaji angashiogo aser tang tashi angashia arur. Ya asa masü saka oda mudongjemba ajanga lir. Shisa agi mudongjem inyakba ajanga lir ta dang angateti. Aser iba asoshi arogoi kanga dang sasa bilemer. Aser tatok mishir ta ji metetdaktsür. Aser ya tang ser tarutsü nung yamai mataloktsü asoshi kanga dang asenok ajak kümdangdi. Aser kü mulungjang nung tangatetba ka aru, ibai asen arogo dak tanü Merali Fellowship nung youth sentep nung ya ataloker, saka Ao lima ajunga asoshi, Naga lima ajunga asoshi, asen tenshi ka ama, nibo iba ya agir, asen tenshi. Asenok ken mibar reprangtsü asoshi, tsübur senteba, youth tem senteba, koma agir, kechi koda tekülem koma, koba labo, koba mapang nung atentsü, koba mapang nung koba labo matentsü, koba pa aitsü, maitsü, itemji asenok ken mibar reprangshitsü. Asen tenshi, ya asen arogo dak ataloker ko, saka aji Ao lima ajunga asoshi, youth sentepji koma agiter, asenok oa matener to. Asüngdangji ya, nibo ya, tanela nung revival ka. Asenoki revival ka yokang, yokang ta asüba to, asen tashi mait putet item ama ya melenshitsü atema, alima ajunga tekülem asen tenshitsü atema ta dang nibo agir. Ano asenoki revival yokang ta asürji Tsüngrem dang, Tsüngremi ano asen tashi maitem kakteta ano sayutsü nung, ano sayutsü aji, idangji asenok tamanger nem shitsü atema dang sarasadema dang atadi ya aji shisemer. Tanü asen pastor Reverend Wati Jamir, pa Yongkum Fellowship nung ya devotional sentep Tsüngrem o pai jembitsü. Tanü asoshi tembetettsü inyakjidang tembanger. Rom tapu 12, tukong 1 nungi 2 tashi nung yamai ashir. Anungji atianutem, nenoki pei mang taküm tenla ka, temeshi aser Tsüngremi agizüktettsüsa tenlang ta, ni Tsüngrem taoji agi nenok ajungshir. Ibaji nenok tanela tekülemba lir. Iba lima putu yimya den sütepa tilima. Saka nenok temulung asendenshiba agi, nenok taküm yimya melenshidakjang. Anungji kechi tajung tagizüktettsü, aser tapensaba Tsüngremi mulungba lir, aji nenoki angatettsü, ibai Tsüngrem o lir. Asenok ajaki metet asen taküm ya Tsüngrem nungi, aser pai asenok dang maochir bangla, tanüba yangi asenok yamai külemi longjemer mekülemtetla. Saka Tsüngremi asenok yangi mena lirtem süshia, aser online ajanga külemertem süshia, asenok nem taküm tajung moatsü, aser pa külemtsüsa maongka tajung agütsüogo. Anungji asenoki Tsüngrem tenüng maneni sangdi. Tsüngrem külemba nung tepela, tesünep, temoatsü, aser taneptsü lir ta, iba tangatetba nung asenoki Tsüngrem tenüng talidang sentsüwangshidakja, aser nia iba sentong nung atenba ajanga temoatsü ka busa angutsü, tangazükba ka busa angutsü, mesüra bang ni taneptsü angutsü ta, asenoki sarasadema mendeni ta ayongzüker. Tang iba mapang nung, iba sentong nung, Tsüngremer temoatsü, aser len aniba mishia, laizünga sarasademtsü asoshi, Dr. Imlitemsü Ozüküm Deacon, tang pa nem mapang agütsür. Tsüngrem o ka yamai azünger. Tanabuba Puti Puyang tapu 7 tukong 14. Kü nübur, shirnok kü tenüng agi ja lir, parnok sasa ajem aluti süra, aser sarasademra, aser kü tejak bushira, aser parnok lenmang tamajung nungi meyipra. Idangji ni kotak nungi angashitsü, aser parnok temenen adoktsü, aser parnok lima aneptsütsü. Sarasademdi. O tematiba kodaker, ozü tiang lur Tsüngrem, iba anogo tulu, nai onok nem arishi aser anema aliba taküm, nai moaja, iba temoatsü tulu na külemtettsüsa maongka tulu, nai onok nem benarutsü nung, O Kibuba Tsüngrem, onoki nenem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Kodaker Tsüngrem, ni tashi maitaki dang sünga aliba taküm ka lir. Motok meprek dang sünga aliba taküm ka lir, Kibuba Tsüngrem. Saka ne chirtem tenüng nung, Kibuba, yangi ni sabang nung nokdaker, ne dangi iba sarasadem ola ya yoker, Kibuba Tsüngrem. Nai iba sarasadem ya nai agizükang aser langzüang aser nai moajang ta onoki ne dang mepishia sarasademer. Kodaker Tsüngrem, na koda ulura lir. Na tesüngmangtsü Tsüngrem ka lir. Alima aser idakji aliba ajak nai yanglu. Anüng aser idakji aliba ajak nai yangluba Tsüngremji na lir. Tilatiba microorganism nungi chir, alima anüng nung aliba tesüngmangtsü galaxy aser galaxy, kechisa na litem ajak yanglusang Tsüngremji na lir ta onoki angatetdang, O Tsüngrem, onoki nenem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Aserbo onoki süngyanglu ka masü saka chichiba item ajak yanglusang Tsüngrem ya onoki külemer ta angatetdang, O kodaker Tsüngrem, onoki ne tenüng kanga dang asanger. Aji oda Kibuba, onokbo iba temoatsüji agizükdang, alima sünga kin aikati iba temoatsüji magizüki lir ni ta onoki parnok atema bilemsür, O kodaker Tsüngrem. Küm 150 jakdanglen Kibuba Tsüngrem, ozü tsüraburtem süngyanglu külemba mapang ka liasü, tamang tia nung liasü saka, nai onok tesüngmangtsü ma nung aniteter, nai onok dang aochia ozü Naga nunger aniteta nai tesangwa jagi anirur ne osang tajung prokshidaktsür. Onok nai shisatsü agüja, Kibuba, onok Christian pur tajung kaka nai anirutsüba, nai len anirutsü dagi. Saka küm 150 ta arudang Kibuba Tsüngrem, onoki na anasa arutsü melen. Onoki talangba talangba nungi, na nungi pila odagi Kibuba Tsüngrem aser temenen nem kokdaktsü dagi. O Kibuba Tsüngrem, onoki alima takang rangloker aliba taküm kaka kümogo. Onok dang tatok agüjangma. Onok lima nung Kibuba kin nao kin arishitep agi tenzükogo. Kati ka machinetepba, tatok magütsütetba, ochi machiba, aser Christian ta jaka onoki na kechi koda külemtsü aji memeteti kümogo. Kibuba Tsüngrem, nai onok ajak aibelena lir, nai onok dang tatok agüja. Kibuba, ozü lima nai yanglushijangma. Temeim aidakjang, aserbo onoki kati ka aria meimtepba, tatok agütsütetba, ochi jembia, aserbo nedak rangloka sarasadema aliba taküm ka agütsütsü. Kibuba, nai onok yanglushijang. Ozü society nai merüktetjang, Kibuba Tsüngrem. Tanü, O Kibuba Tsüngrem, arogotem koi nunga lir idakji arogo sanükertemi anir, arogo nung tenzükertem koi nunga lir, nai parnok nema shisa tali agüja. Parnoki tesüngmangtsü nai shisa agütsüba ajanga, tanela nung tarongba lia, arogotem, parnoki anükba arogotem, parnoki mesüba arogotem, parnoki tajungtiba nung aniteta aotsü, nai parnoki nang melendong ka kümdakjang. Kibuba, nai parnok aniang mano ta sarasademer. Asen denshi tulu ardakjang. Nüburtem, ne chirtem koi nunga believers tem lir, Christian pur ta ja lir. Saka chichiba Christian principle mamshitetba anizüngtem, Kibuba, onok nema tangatetba tulu agüja. Onoki ne lai zünga, nai latettsüba anogotem, Budhbar, Honibar, Deobar ajak nung, ne tenüngsanga, ne kilembok bushiba taküm ka agütsütsü. Tenüng agi sentepi aoba taküm kaka masü saka, nai moatsübatem bilemteta, taküm toktsübatem bilemteta, arishi anema toktsübatem bilemteta, temoatsü zünger mezüngmatem bilemteta, onoki second minute ya ne tenüngsanga aliba taküm ka agütsütsü, Christian pur ka agütsütsü, nai onok mulungjang nung jembiangma. Onoka iba arogo, pei arogo nung onoki nungiter tajung kaka, tanela nung, alima rongsen kechisa nung nungdang masü saka tanela nunga onokia shilem tajung agir kaka südakjangma. Kodaker Tsüngrem tanü onokbo yangi tesüngmangtsü temoatsü ma nung, nai anema toktsüba yong onoki yangi aruteta lir. Adianutem saka jentibur, pei kidang timtem tushi balala ajanga parnok marutetba tia nung lir Kibuba Tsüngrem, nai parnok danga taochi tulu sayuang. Shirnok mangyimba tia nung lir, nai parnok nema tesünep agüjang. Shirnok shiang shiji balala agi tonger lir Kibuba Tsüngrem, taneptsü agüjang. Shirnok kibong khuret balala agi tonger lir Kibuba Tsüngrem, nai parnok nema iba khuret ajakji nai akintsür. Parnoka mapang tajung ngua arua agi, ne tenüngsangtettsü anogo tajung moajangma. O kodaker Tsüngrem, aji dang masü saka iba alima ya rara tongpang agi süngogo, ayawara agi süngogo, aserbo rishi kangshi balala agi süngogo, tashidak wara shira agi süngogo Kibuba Tsüngrem. Item ajak ya nai ngua ali nung, item rara tongpang alibang ajakji nai anentsür yimjung tesünep yokang. Ayawara alirtem nai peria parnoki nüngdakba ajak moajang. Kibuba Tsüngrem, wara shira ajak nai anenjang. Aserbo ne chirtem jaka balala nung rishi kangshi ajurudagi, Kibuba parnoki tasü ta na külemtettsü. Shirnoki ne chirtem anemertem lir, itemji Kibuba nai tejembiba tulu liang. Parnoki ne o nung ajemdaker parnoki na külem tenzüktsüsa, nai sayateni mapa inyakangma. Kibuba Tsüngrem, tanü onoki na külemdaki aruagi külemdang, Kibuba Tsüngrem, onoki Dimapur Higher Secondary School, iba arogoi tenzükba indang school, iba indang bilemteter. Tesüngmangtsü temoatsü ma nung len anirtsüdagi, nai iba school ya ajungketa amshia, jentibur iba ajanga nüngtugu nisung tajungtem adokogo, iba atema ne tenüng asangar. Tesayurtem aser tang tazüngertem ajak nai moajang. Iba school ajanga ya tesüngmangtsü temoatsü takok tulu nguteter, iba future Nagaland indang nüngtugu nisung kaka akümtsüsa nai item nungi adokdakjangma iba school nungi. Kibuba Tsüngrem, nai ozü arogo nem nükla tulu yua iba mission school ya nai ajungketa amshiang ta sarasademer. Tanü yangi onok külemi longjemer ne külemdang, Kibuba Tsüngrem, onoki tekülem balala agi, yimya balala agi na külemdang, item ajakji nai pela shisa agizükang, aser nai onok moajang. Tongtibangsa ne lar shibai ne o tulu benarutsüba lir. Iba o jagi onok temulungjang shia jembiang aserbo onok iba o ajangaji akümli wadang liyonga aodang iba jagi len anidakjangma ta, iba tekülem ajak ne ket nung bendang yutsü sarasademer saka nai koma mulung yimji dang sang. Amen. Telok ajaki Tsüngrem tenüngsanga ken ka tenti, ken number züngdangba 44. Hymn number 44. Hymn number 44. Lapokrabang choir ya nir asenok ajak külemi noktaker tenti. Tsüngremi moatsüba nungi pa nem tenlaba mapang agitsü aser iba mapa aja yangtsü asoshi asen sanaker nem mapang agütsür. Tela ka zünga metetdaktsür, Mr. and Mrs. Birong Jamir, Onger, Duncan Basti, pari dokan tasen ka, Safe Store ta ser ka lapoka lir, iba tenüng nungji tepela tela sen 30,000. Arogo nem tela ka züba metetdaktsür. Tsüngremi tanü tetelartem ajak moajangma. Lokti maneni shilem agia, ken ka tena tadi. Ken züngdangba 129. Hymn number 129. Iba tela muluk agizüktsü asoshi, asenok ajak noktakata dang ni sarasademtsü. Noktakatadi. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo tulu nung, nedak amangba purtemi, ter shilem temoatsü telatem, shishilemba pa nung ya ajangzükba, aluyimba nung ya ajangzükba, kerisena ajak nungi Kibuba, tepela telatem, takok telatem, jenti na dangi benarutsür. Kibuba Tsüngrem, koikati tangatetba agi, na Khrista arogo meima, nai nungloktsüba mapa yaktsü asoshi telatem beneptsüogo. Tetelartem ajak ne yimli nung nai moajang. Arishi anoka kajang, azükaru temoatsü, inyakba ajak nung lidakjang ta sarasademer. O Kibuba Tsüngrem, item rongsentem, ne Tanela Temeshi ain agi meshitetjang. Aser item rongsentem yagi, ne Temeshi Tanela tatemba nung, alima ajaklen, ne osang tiaba nung, shilem tulu agitettsü Tsüngrem nai yariangma. Kibuba, onoki tanü iba anogo tulu nung, iba rongsentem meshiteta, ne ket nung dang bendang agüja, sarasadem item ajunga Kibuba Tsüngrem, item ajunga nai mulungba madang sang. Amen. Asenok den temeja ken adentsü asoshi, atura telok nem mapang agütsür. Maneni Yisu temeim salem amangba ajak dangi abener. Talisa iba maongka tajung anguba asoshi, Tsüngrem tenüng asanger, aser tanü yangi ozü asemi, ken ana tentsü aser iba ken jagi asenok amangba purtem den, kechi iba ken jagi ashir ta asübaji asenoki sarasadema angadaktsüner. Kechiba sürabangla tanü iba tatembang putu aser taochi putu ta asüba nung asenok alir. Asen menen alang Tsüngremi asenok dang maochi asütsübo, asenok ya samar lila. Saka Yisu Khristai asenok nem pa taküm agüja, asen taküm alangzüka toktsüba purtem asenok yangi lir. Anungji asenok yangi kuinanga amangba purtem mena lir, Tsüngremer taochi mesüitem dang asenok ano Yisu Khristaji taküm nung asenok kibur kümdaktsüra bangla asenok taküm kümzüka litsü. Aser iba tatembang putu nung asenok alir. Aser tanü iba alima putu yabo, aser alima yimli, rongsen, aser asen tashi temetet yabo, tanü alitsü aser item ajakji samaotsü. Saka Yisu Khristai asenok asoshi kotak yimli pai wazüka toksa lir. Aser idakji asenok teti taküm tatemakaba kotak li nungji alitsü asoshi, asenok amangba purtem tanü iba tatembang putu nung, taochi putu süitema maodang, asenok Khrista-i agütsüba iba kotak senmangji angutsü asoshi, asenok renema tati ta asüba iba ken ajanga ayongtsü. Yisui kü nüktsü angateta lir, menen alang merenshi asübo, yakta nungi kü taküm samar lila. Yisui ni odang meimogo. Yisui kü tetsübu meteta lir, kü menen nai pelen bilemdang dang, kü tamashi mapatem koda tulu. Yisui ni odang meimogo. Tangari angatettsü makoba, mulungzürep kü tebang agi, mejembitet shepherd aksütani, ne tsüngdang noktaka lir. O Yisu nai kü dang tai tokangma, külem metemsür tamanger tajungtem, taküm ya tanela temeshiki, asen temang ya leproki küma lir, arung tekülengki yanglushidi. Tangari angatettsü makokba, mulungzürep ketebang agi, mejembitet ajeper aksütani, ne tsüngdang noktaka lir. O Yisu nai kü dang tai tokangma, O Yisu nai ni agizükangma. Tatem jangzüla yakta aputsü, tamanger tajungtem renema lirma, mapang tajungtem yakta sitemtsü, ilungang Kibuba dangi. O ara mesüa takok baleni, menen tongpang koker, Yisu den yangji alitsü. Iba tepelaji nai ngurera, senti mapang tajung nai alangzüka. Alishi nung na alanga liasü, Tsüngrem olai ne den jembiner, kobi kana yamai sepla sepshitsü, nüktsü yimaka amajok. O ara mesüa takok baleni, menen tongpang koker, Yisu den yangji alitsü. Iba tepelaji nai ngurera, senti mapang tajung nai alangzüka. Alimar mapatem kodanga matemtsü, taki nepatem zünger mezüngma, iba putu ama taküm ya lira, mulung mileni na aor. O ara mesüa takok baleni, menen tongpang koker, Yisu den yangji alitsü. Iba tepelaji nai ngurera, senti mapang tajung nai alangzüka. Tatem jangzü ola yakta aputsü. Tatem jangzü ola yakta Tayongzükba o tulu den külemi, ken süla tajung agi telok ajak temoatsü ngudaktsüba asoshi, nenok asem dang kanga dang pelar, Tsüngremi nenok taküm, wadang, kibong, maneni dang moajangma. Asenok den dang Tsüngrem o lemsateptsü, Mister Talimeren, Music Director DABA, tangba nem mapang agütsür. Idaki temeim mendembula, Mrs. Sübongsenla, la Chuchu Yimlangtsür, DABA Youth Ministry nung leader sa arur, tang asen fellowship nung joko lir küm ka dak chiaka, kinungbo tena asen fellowship nung lir, kanga dang pelar sentong tajung ania, ajak temoatsü ngudagi. Aser idaki külem amangba purtem, nenok ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür, aser maneni asenoki Kibuba külemba nung shilem agitsü maneni ayongzüker. Tanü idaki kendenertem, atura kendenertem kanga dang pelar, ken tajung ana asenok atema temoatsü bener arutsüogo, Mister Bendang Imchen, tiyongtsü nung noktaksang tua asütsü, aser Mister Sandy Jamir, kü tabelen noktakba tua asütsü, aser o jembisang to Mister Imo Jamir. Ner asem danga kanga dang pelaba metetdaktsür. Tang tatembangba ken atenba tobo Hot Cake ado. Tang ang release süli asenok stage nung aruagi iba kenji temoatsü lemsateper ka asütsü kanga dang pelar, Tsüngremi ano nenok sempet maneni amshiang ta aji sarasademtsür. Tanü asenok den azüngtsü shimtetba lai tukong kar lir, asenok ajak külemi züngner. Anungji Luk tapu 15ji lapokdaktsüner. Osang tajung Luk tapu 15, tukong 25 nungi tatem tashiji, tukong 32 tashiji, asenok ajaki külemi züngner ya kü tejangraba lir. Nenok Laishiba version balala bena litsü akok, English Laishiba bena litsü akok, kecha masü, nai kechi aben, iba nungji angateta azüngtsü, aser shilem agitsü ni ayongzüker. Minute aika maotsüji, asenok ajaki külemi iba ya züngner Luk 15, tukong 25 nungi tatem tashiji asenok ajaki külemi züngdi. Idangji par jabaso tambusangji alu nung liasü. Aser pai adoka ki anasa arudang kendenba aser tsüngsangba ola pai angashi. Aser pai kilirtem rongnungi ka aja, aser ya kechi tetezü ta asüngdang. Aser kilir jagi pa dang langzü, nenu shilanga lir. Aser nübui nashi jano teyiraba to tepset, kechiaser pai nenu junga aser anema lia meyipa angu. Saka pa tetiji ain adok aser kidangi metuli ta ashi. Anungji tebui kimai adoka pa dang mepishi. Saka pai tebu dang langzü, ajiangjo, küm pai kati ni ne dang tenzüka aru, aser nai ashiba o kodanga mangai mali. Saka kü tembartem den pelateptsü asoshi kü nem nai kodanga napong jano ka danga magütsü. Saka kodang iba ner jabaso shibai nüktabangtatsürtem den ne sen chima aser kodang pa meyipa aru, pa asoshi nai nashi jano teyiraba to tepset. Idangji tebui pa dang langzü, kü jabaso, na teti kü den lir, aser kü meyong ajakji ne meyong lir. Saka asenoki temulung chia pelateptsü timdang lir. Kechiaser nenu tasü liasü, aser tang pa tanaben taküm lir. Pa matoka liasü, saka tang pa nguogo. Pharisi aser tesayurtem, tezülurtemi Yisu Khrista aolen ajak nung talisa pa temenenpurtem den senüdang, item telok jagi pa anema osa jembiba aser bendanger den süshia, mesüra bang temenenpur ka den süshia, pai aneptsüba asüyonga aser kechisarena ajak nung Tsüngrem temeim indang sayuba indang ashidang item Pharisi telok yagi, tezülurtem telok yagi Yisu anemba otsü lir. Aser iba nungji Yisui Tsüngrem temeim ajak asoshi lir ta sayutsü atema o indepba balala ajanga item teloktem dang ashiba asenoki angutsü. Prodigal son dang asenoki azüngbaji ibaji ka lir, tamatokba chir ka, meyipa aruba aser tebui agizükba. Aser ano kaji sen samaba anguba indang to asenoki otsü nungji angashiogo, aser ano tesamaba son, tamatokba son indang agia, item Tsüngrem temeim nüburtem ajak asoshi lir ta asübaji tangatetba agütsüba angutsü. Tanü asenoki azüngbaji prodigal son, tamatokba chir shiba tebu dang sen mishi, aser joko pai akinüba ama alima jabujari mapatem inyaka jaja. Aser tatem nungbo kodang ayawara ka pai ajuru, iba mapang nung tebu dangi meyipa aotsü pai mulungtet, aser kodang tebu dangi meyipa ao, idangjibo tebui rara mesüra bang sendoka adok masü saka tebu temeimji ulura liasü aser techir ka meyipa aruyongji tebui pela shishia agizükba otsü idakji asenoki jangja jangja meteta lir. Saka teti tebu den alisang, tebui ashiba angasang, aser ozüng teti benshisang, pa to aina tok. Tenu samar aliba ka meyipa arubaji mereprangner. Aser tenu talabongla mesüra bang jabujariba nung nüktabang ta tsürtem den senüba indangjiang bilema semba adok. Aser joko tebui rasaba jiang expect sa liasü südi. Tebui aina doka tanubusangji merenshitsüshiang pa tejangraba liasü südi. Anungji ang pa semba asüngdo. Aser pai kodang kendenba angashi aser tsüngsangtepba angashi kar ja asüngdangdang iba osang angashidangji pa aina dok. Aser otsü nungji asenok ajaki nguogo tang azüngba nungji tebui meyipa arur pa dang mepishi saka pai manga. Iba otsübaji asenoki angatetogo. Anungji tanü tamatokba chir ka rongsen mishir, jabujarilen sener külen meyipa aruba indangji asenok ajaki angashir asünungji ni iba nung mejembitsü, saka tambusang, teti tambusang nungjagi asenok ajaki külemi shisadangner. Aser asen taküm nung, asen taküm tanela jenjang koma lir ibaji asüngdanga mapang tatsüka külemi lemsatepner. Ni asenok den sarasademer. Kibuba Tsüngrem, ne o ka ajanga onok külemi shisadangdang, Kibuba nai onok mulungjang ne tanela agi süngjang. Aser nai mulungba ama onoki angazüktettsüsa, ne o ajanga onok taküm nung temelenshi aser Kibuba ne dangi meyipba mapang ka südakjang. Yisu tenüng nung sarasademer ne mulungsang. Amen. Iba otsü nungji tangatetbaji ya lir, Tsüngremi temenenpur asoshi temeim noksa kar sayuba asenoki angutsü. Aser iba ya Pharisi aser tezülurtem parnok noksa ka ta Yisui sayunüba ka liasü ta Laishiri ashir. Kechiyong ta sürabang Pharisi aser tezülurtemji ozüng benshirtem liasü, aser kanga dang metsüngarita Mosa ozüng amer jajartem telok. Aser idakji manidakerbo taibua merenshia jajartem telok, item Pharisi aser tezülurtem telok ya lir. Aser iba nungji teti tambusang yagi atishia nenok ya pa mesüka lir ta shinüba ka liasü ta Laishiri ashir. Anungji tamatokba chir tanubusang rongsen mishia bener wor, jabu jaria sener miba arur tebui agizükba nungji otsüji matemer. Saka yangi teti tambusang otsü ka tenzüka lir aser aji intentionally metet semunga Yisui iba otsü ya teti tambusang dak tembangba tetezü Pharisi aser Saduki nungerjia kasaya mesüka aliba agi iba lesson ya agütsünüba agi ta otsü nungji asenoki angateter. Anungji kechiba teti tambusang otsüji tensem ta asübaji asenok ajaki iba otsü apensa züluba nungji asenoki angateter. Anungji Luk tapu nungji aika nung tesamaba anguba aser pelaba ibaji lir saka iba otsü yabo kanga dang unique ka ta asübaji asenoki tejangja angateter. Teti tambusang dak tashidak ishika liasü. Iba dang ya Tim Keller ta ser kaket zülur aser ano pastor ka, pa dangji Timothy Keller ta ka ajar, pai yamai coin sa lir, Elder Brother Syndrome ta iba otsüba nung ya tangazüktsü ishika agüja lir. Aser iba nungji ya asenoki külemi shisadangtsü, teti tambusang dak ya tashidak ishika lir. Mezüngbuba nung, iba nung ya tamangertem aika tensema alitsübaji, alibaji asenokia shisadanga amentsü ni ayongzüker. Teti tambusang dak kechisa tashidaktem lir asenoki ken külemi shisadangdi. Otsü nungji asenoki angateter asü nungji, mezüngbuba tashidakbaji, tebui ashiba angarji ta ser temoatsü ajakji kü shilem. Aser tebu indang rongsen ajakji kü shilem ta kanga dang selfish ya bilemba ka liasü. Aser iba tashidakba jagi pa kangshirba liasü aji. Tebu nükjidongbajibo, pa kübok anisüngzüka pela aser pa ya shiba anga alitsüba, ibaji dang tongtibangba liasü. Aser tebu pelabaji süngdaktsütsübaji tongtibangba liasü. Saka kodang pai tashi angatsü tenzüker, pa yang ozüngji follow asütsü tenzüker, aser yamaji kechisarena ajak, mapa ajak alu yawa ta shidakaji, alu nungwa liasü, mapa ajak nendak nendaka inyaka sayusang, teti tambusang. Pai ajakji inyaker, saka pa mulungjang nung, ni inyakba ajak, ta ajak ya kü meyong ta bilema ta asürji. Anungji ang pa dak iba selfish attitude pa ya develop sadok. Pa mulungjang nung ajak agi kü meyong ta bilemba liasü. Teti tambusangji ozüng angar saka, iba selfish mulungjang, ta kishi maka pei agizüdang bilemba mulungjang atenba jagi, pai joko ni kübu tenzüker ta asüba to ama adoker, aser ni kübu peladaktsütsü ta asüba to pai kecha temulung dangi maru. Aser tenoka shiba tebu nungi pila ao aser jabur jari lima nung, jabur jariba nung jaja, iba jiangsang memeimteti akümbaji asenoki angutsü aji. He thought because he obeyed the rules, therefore he deserved all the blessings. Ibaji pa dak keta liasü, aji ka angur. Tanabuba kaji, tebui, sorry, tebu meimtsü melen, pa kitsüdang bilemba. Idaki tebu jiang mezüngbuba südaktsütsüba sür nung, pa agitsü tama bilemba, iba jakla kaji pa mulungjang nung angur. Pa motive baji koda ser pa ang agizüktsü ta asüba, pai tenzükbaji pa ang agizüktsü. Tebu mezüngbuba masü. Saka pa mezüngbuba kümdaktsüba, joko pa ang kibur ama kümnüba jakla ka asenoki angur. God first. Kechisarena ajak nung asenok tamangertemi God first ta jembir. Saka aiben iba ama takitsü bilemdang, takitsü angudang, jangratemtsü angudang, aser rongsen angudang asenoki God first ji amadoker, aser asen agitsü nung mezüngbuba kümdaktsür. I first, me first ta südaktsürang Tsüngrembaji bilemer. Anungji pai tebu meimtsübaji amadok. Aser tebu tua memeimteti akümaji, tebu danga rasatsüsa akümer ta iba teti tambusangdak shirang aji liasü. Ano kaji, tenu danga tai medoktettsüsa pabaji liasü. Nisunger yimya nung, tenu ka samaba ka miba arudang, aji asenokibo mima agizüker nung külenbo. Ao karibo semba litsü ao aji. Saka iba tambusang ya kasaji liasüji. Pai tenu aobaji, tenu samaba indangbaji, kecha shia mebilemba otsü ka ibaji angur. Anokaji pa miba temelenshi ngur, tebu dangi miba aru nunga, iba jiangsang agizüktsübaji momulungteti liasü. Anungji pai tenuja memeim naoji, aser ano tenu dang tayadoktsübajia pai momulungteti liasü. Ibajia kanga dang serious kaji. Atianu ka magizüktetba shirang ka pa dak liasü. Pezübuba aser tatembangbuba shirangbaji ya lir, tebu pelaba anema abuso. Tebu indang temulungtetba anema abuso. Pai anema dang abuso ashi, tebui mulungba inyakba ajak to amatoker aji. Tenu ka miba aru nung pelatsü melen, mesüra bang tebu den külemi pelateptsü melen, pai joko tebu mapa ajak to anema abusotsüsa akümer. Ozüng ben shisangdo ko ya, tashi anga jajasangdo, joko nisung ka miba aru nung, tenu ka miba aru nung, atianu ka miba aru nung, jashitsüsa, aser tenük meremtsüsa, aser joko tebu anema dang abusotsüsa, pa ainabong, pa dak liasü. Item shirang pezü jagi iba teti tambusang ya shiranga liasü. Anungjiang elder brother syndrome ta asübaji agütsüba aji. Iba syndrome ta asüba ya symptom kar odang maneni nisungba dak nungi adokba ajar aji. Anungji iba shirangba ya aliba agi, iba teti tambusang jagi tebu denji mulungjemtetba adiji. Iba kasaji mesüka Pharisi aser Saduki nungertem ya kasaji mesüka lir ta Yisui shinüba, jaktaka shinüba lesson ka iba o indepba ajanga agütsüba lir. Tanü asenok tensa, asen talisa asen aotsür aortem tensa ken asenoki mapang tatsüka shisadanger külen, asenok taküm jenjang, tamangba jenjang ken shisadanger külen iba ya tembangner. Asenok aotsür aortemji, kechisarena ajak nung pioneers ta sa jembir. Kechisarena ajak nung asenok ya tetenzüker aser tasü tai telok ta sa jembir aji. Aser joko tamangba nunga joko küm 150 dak tali joko asenok amangyong arur. Aser aji joko tanga kintema asenok sülen tanen makai amangyonga arudar. Aser iba ozüngben shisang amaji, tambusang amaji, asenok alir asü malir, külemi shisadanga ken oner. Mezüngbuba nung, asenoka teti tambusang ka mesüka, mezüngbuba Christianity agizüker ta bilemer dang oda ozüngji dang benshia, aser pa ya shibaji dang anga. Saka temulungjang nungbo ni dang bilema lir asü. Ibaji ken asüngdangdaktsüner. Aser ano tanabuba nung, asenoki Kibuba Khrista agizükbaji, Tebu Tsüngrem meimtsü, aser Tebu Tsüngremi mulungba mapa inyaktsü, aser pa peladaktsütsü, aser pa külemba nung shilem agitsü. Aser mapa ajak agi, asenoki inyakba ajak agi, asenoki amangba ajakji, asenok ta ka angutsüba masü saka Tsüngrem ajungkettsütsüba, aser Tsüngrem meimtsüba, aser pa peladaktsütsüba nükjidongba nung asenok ya agizüka lir, asenok ya kümzüka lir. Saka asenok ta angutsü atema dang bilemer telok nung atenasü. Yamaji bilema lirabang, iba elder brother syndrome nungji asenok pila mali. Anokaji, atianubur kar melenshir külen, mesüra bang joko pa alima shi jangraba nung tsüker lia tanaben meyipa arur Tsüngrem dak amangtsü tenzük nung pa la indang tesüiba indang bilema, pa yamaji liasü ang koda, anungji paji memeimteti aliba takümtem asü. Aser paji agizüktsü melena, iba fold nung ya, iba arogo nung ya, iba tamanger telok nung ya, asen mulungjang nungji, pa laji Yisu tenüng nung, Yisu temeim agi Tsüngrem dangi pa agizüker sürabang, asenokia pa agizüktsüji mulunga melirabang, iba elder brother syndrome nungji asenoka tena lir koji. Anungji ken shisadangdi arung amangba purtem. Tanü asenok Aortem jenjanga kong lir. Tangar kina melenshir arudargo. Atianupurtema temulung meyiper Kibuba den jajatsü nangzüker jajadargo. Parnok meyipa aruba, parnok melenshibaji reprangner asü masü. Parnok ainba nungji Tsüngrem sentsüwangshidakji asenokia pelateper asü masü. Asenoki tila mekümnüba yagi, asenoki asen dang mezüngbuba, asen dang pioneer, asenok dang advance, asenok dang kechisarena ajak nung tetenzüker ta dang bilema ali nungbo, iba nung ya aremtsü deji, aremtsü. Saka Tsüngremer sentongjibo pa peladaktsütsü aser pa sentsüwangshidaktsütsüba asenok yanglu. Anungji atianutem, aotsür aortem talisa, asenoki yaken shisadangdi, asenokia atianupur agizüktsüsa temulungjang ajak agi asenoki külem atianupur agizüktsüsa renema liasü mali, ibaji asüngdanger. Aser parnok dang taitoktettsüsa asenok renema liasü mali. Asen kibong nunga atianu na mebutepa lir. Mepelatepa adoker, tilatir nung tsükchitepa adoker. Aser na shidakji, na shidak ta aser noktoker atianubaji, agizüktsübaji, memulungba pura kara liasü. Kiyonger magizüktetba pur kara liasü. Kiyonger temenen lenmang nung jajaba agi parnok anir arutsü lenmang yanglur melena, parnok ang semba tenzükba taküm ka asünungbo, iba teti tambusang jakla nungi asenok mepila. Kiyonger kar mapa tamajung lenmang nung jaja lirabang, arunga asenoki pa laji ani arutsüang merangdi. Aser aji Tsüngremi mulungba lir. Tamatokba chir ka, tamatokba san ka ang Yisui bushi. Aser Tebu Tsüngrem temeim tali angatetdaktsütsü merangba asenoki angur. Tatemsa, kechisarena asenoki inyakba ajak ya obala Tsüngrem, tematiba Tsüngrem, sentsü wangshidaktsütsü atema inyakerba dang lir. Asenoki iba nungi, aseni inyakba nungi ta ka asenoki yimla masü. Saka asenoki inyaktsü ajakji angsüng, Tsüngrem sentsüwangshiji mudongtettsü nungda. Pa temeimji asadang nungbo asenoki inyakba ya kechi ya. Mapa tila ka inyakbaji agi asenok ano temoatsü ang ka expect sa, langka tajung ang ka expect sa, asen agitsü ang ka expect sa. Aser aji maru nungbo jashia, rasa dang ali nungbo, asenok tamang nung ainbaji mesayur. Arungwa tianutem, Pharisi aser tezülurtem amaji masü. Aser idaki teti tambusang dak aliba shirangba, iba nung yagi asenoki ken study sür külen, asenoki Tebu Tsüngrem sentsüwangshi tali jungkai adokdaktsütsü, aser Tebu Tsüngrem temeim tali amangbabur asen kiyonger, asen kidangertem den lemsateptsü. Aser parnok temulung meyipba nung, aser parnok melenshiba nung, asenokia pelateptsü. Asenok ajaki mulung alidi ta iba o ajanga ayongzüker, Tsüngremi tangashir ajak moajang. Tsüngrem o teratet tulu agi tesenteper ajak nem tangatetba tajung den külemi temoatsü ngudaktsüba asoshi, asen o jembir dang kanga dang pelar. Tsüngremi ne taküm wadang kibong maneni dang moajangma. Asenok telok ajaki ano maneni shilem agia ken ka tendi. Ken number züngdangba 382, hymn number 382. Lapokrabangla choir-i anir asenok ajak külemi noktaker tendi. Tatem sarasadem telok ta lir anungji, asenok telok ajaki külemi sarasademer iba sentep ya tembangdi. Asenok den sarasadem onük kar bilemtettsü asoshi yamai lemsateper, tang wara tesashi kanga koba asen lima nung prokshia aodagi, iba wara nungi asen kija taküm aser kibong wazüka yong ni ta asenoki Tsüngrem dang shidi. Aser tanabuba nung shibaibo metet kar asoshibo tanü ya last Sunday asütsü aoako. Anungji asenoki kija taküm aser kibong asoshi arishi mishia sarasademdi. Aser taruba deobarja yamai külemi longjemer pa külemtettsü asoshi Tsüngrem dang nungi taochi mishidi ni ta aja shisemer. Aser tatembangsa sarasademer tenzükba ama sentongtem ajak takokba nung Tsüngremi len ania aruba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agüja asenok ajak külemi sarasademdi aser iba sarasadem tembangtsü asoshi asen sanüker dang asen danga adar. Külemi sarasademdi. Tiyanglur kotak nung aliba Tsüngrem, tekülem pei yonga nai lenaniba tenüngsang tetushi tulu agütsür. Tanü onok meketa wara mopung tulu lir, idang nungi na Khrista arogoburtem maneni nai kümzüka yuangma. Ano tanü yangi onoki ne o angashiogo. Onok iba lima nung inyakba, bendenba, item ajak onok asoshi masü saka Tsüngrem sentsüwangshi asoshi nai onok ja lir. Onoki ne sempet angateta, Kibuba sentsüwangshi asoshi inyaktsü, kuli asütsü, Tsüngrem nai maneni amangba bushia, Tanela Temeshi tangatetba nung talidang agüjangma. Tekülem pei yonga Kibuba nai ne o ajanga onok moatsüogo, ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Tang iba tekülem kidoktsür onok pei pei kidang aotsü. Tebu Tsüngrem, techir taochi, Tanela Temeshi tatemba onok ajak den tenüng dang sarasademi temajunga, nai mulungba madangsang. Amen.